Anthu ndalama amadya. Ati mwati bwanji? Anthu ndalama amadya. Chonde azathu amene mukupanga ndale, inu ma shadow, mufufuze kwambiri pa ground, pakuti pa ground pali potani, chifukwa alipo ma constituency ena ndi olimba kwambiri, ndi olimba. Anthu ndalama amadya, kukudyera ndalama, mugulitsa nyumba, mugulitsa magalimoto, mugulitsa minda, koma ndalama zonsezi anthu akudya, simdzawinanso. Ndetsibera ndalamazo kumangira nyumba makolo kumudzi, kuwapatsako ndalama abale kumudziko. Anthu amene akuzungulirani akuwuzeni chilungamo kuti inuyo 2025 simuwinanso, chifukwa dera limene mukukayimiralo MP wake ni wolimba, chifukwa alipo ina ma constituency ma MP awo ndi olimba kwambiri. Ndiye musamale, anthu ndalama amadya. Anthu amene awazungulira ma MP, ma shadow wa, sawauza chilungamo. Ndalama anthu amadya, mugulitsa nyumba, ndiye mukadzaluza mudzagona naso pamtengo. Samalani, musamvera akuzungulira niwe yayi.